Liné uli dajan umahé. Lu kan nguah ini. Nyuang kurenan dangin umah ci, ya? Li kangino. Oh, nyuang li kangino. Oh. Ya nyuang loné. Li kalodo. Nyuang dauné li kawo. Ya nyuang di jumah lantai setengah. Li, li. Benyah dadi kan ada. Mula kéto bahasa Sulahné seni. Bener tahuno jano apa basano? Lah. Mau kéto kéngkén jani. Ya, pesun ciné aja, polosan ci pesun ciné. Makéngkénang ajin jan wajib polos dan. Turun polos harus. Sing kéto maksud beli. Polos artiné sing ngudiang-ngudiangé dina jeg pesu blas langsung nyatu sing kéto. Oh, iya nah, yén Ya, polos apa tawang ajin situ polos, oh, Dwaji almarhum Suryana Polos. Karena adané kan dong Déwa Nyoman Suryana, alias Dwaji Polos. Daripada bapang di jumah, Nyén. Sang Guru Toklak. Ada itu alia wibawa sang guru. Aduh, jabat-jabat ada nanti lah. Oh, gitu. Oh, biarpun jelék bapak Din, tapi panakné ganteng bagus. Baik saja. Cara ada nanti kan luung di KTP. Sang Kompiang Murdidano S.Pd. Apa, sing, sing, apa S.Pd? Apa S.Pd? Sing sarjana pendidikan. Man. Samping Pura Dalem umah. Jadi kéngkén jangan dijumuin. Jumuin sih. Jumuin. Ah, macelep ci, macelep malu, malu pesu. Nah, nah. Cekepin, cekepin, Pak. Cekepin, lengaré maksudnya. Ada cekepin langsirnya, ternyata lengaré nyablar. Bang, itu kéngkén, sih. Mau gendeng, Ci, mau gendeng. Mau gendeng, imah pesu kan mau gendeng, malu mau bunyi gamelané. Oh, mau munyi gamelané? Mau munyi, mau munyi. Sing gedog ngomong. Oh, gedog. Oh, gedog kemarin munyi, pesu munyiné. Oh, ya sing gedog kan sing munyi. Sing munyi. Ada lengoé sang guruno. Mau gendeng malu. Nah, nah. Apa gendingan? Apa gendingan? Men apa bisan ciné? Oh, tergantung bisan cang. Ah, tergantung bisan ciné. Apa itu gendingané tadi? Oh. Tapi apa itu bisan ciné? Itu gendingan. Nah, nah. Ya, asal pengigal kéné berlebihan ajak puas, ya berangkat nyabang cewek. Coba. Siap nak ya pada doé. Cang bakal pening nih. Cek basa jiwa ci maro. Nih, ada cewek jegég di Tangkas. Kéto ci. Otak ci mengeras. Kekéngkénan idang mesuang gening. Pucuk otak ngeras. Otak tuh lembut. Adi kata, beten pungsan maro ngeras. Gending lalu. Yén langsing ini. Aduh, cang sun ngigel harus melukat nih. Adi kata. Bakat mai yang pesu. Adi kata. Cang mau ngawinten tadi nyulupin talin sampi. Lo nak talin langsing, kau kan talin sampi. Usus mau langsing. Cak ada unduk sampai jam jumah ini mau nengkul. Oh. Nah, nah, sing. Ini sing nang nastro nih, Mas. Jangan sampai. Nganan melukat di banyu langsing, nah. Iya. Di banyu langsing. Nah, lihat lagi banyu pang dadi langsing. Langsing, banyu langsing. Artinya pancoran banyu langsing udah tidak nongos di tukadé nang kau. Oh, yang di hotel sih sawar, kan? Eh, lengkap, lengkap. Kayaknya gendingan ciné pesuné. Lengkap, bener. Iya. Jomang ibisan ya. Gendingan ciné doang. Mengkoné apa bisan cara kéto gending? Otak ci ngeras. Jadi jomang ibisannya sakit. Mengkoné apa bisan cara kéto gendingan? Ye, gendingan tuh gendingan Bali. Gendingan kéné nih. Cek adi malun cangé tunggang tungging. Aku sing tungging mesti maklesit bontokné. Bebekin. Bebekin aja iki. Ngengain nih. Tumben jani ngigel entutin penonton. Mau bali maca, Pak. Hah? Macapat. Adi patné baca? Asik, gedé Bali nak macapat. Contohnya, contohnya. Cina misalnya, gitu. Engkén Cina. Dabdabang, papat nih. Dabdabang, déwa dabdabang, bungkus déwa kariané. Dabdabang, déwa dabdabang, iya laguné. Laguné papat. Sing, oh, papat ngelak, oh, papat ngelak gitu. Oh, papatné ngelak. Ya papatné ngelak, sing banding papatné. Sing kita maksudnya, artinya di papatné nguru lagu adané. Guru lagu. Nguru lagu. Sing guru lagu. Oh, nah, nah. Apa ya kelemahan ini? Dayudané bekang saudara adané déwané di Pakuan. Nah, siap naké iya. Jani cang magening dingwang san gening cangé jani. Nah. Gening paling lunga di, nah, pada di Tangkas bani lah nganggon. Di Tangkas. Apa satu sing malu gendingan. Nah, lu cai ingat-ingatan. Eh, bo, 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 ingat, bo, ingat. Rianing papitung penalika. Nah, sedepetan tuh. Dadah. Munyi. Suba ping pitu kanti penalikané mamunyi. Tak kedis ada asihé masih kéto. Nundunin buku-buku dan ciné, ci koné masih kakas bangun tuh, serepet tuh. Ngasih sirah ngéné alo. Manununi. Yangé masih nganti ngesirsir. Buka bau kuda ciné nununin kuda ciné tuh. Nganti bersih. Bangun kapupungan. Poték, lupa poték. Gua ngabu ape poték? Ija laguna giginé. Adi ilang. Kita uji yuk, ke tukang tambal nih. Cakep asal penabuhé nges-nges sebeng ini. Tuh paling tukang kecek udah terus sing tidur dong. Udah jadi dia munah. Oh, enggak, kamar ada. Kan carane. Adi cemereng. Ah, bodoh, ke? Bang, sing makelecet cara listrik macepet, tuh. Karo léak ibu, Gong. Sakancan maberaan masuk, gabiah. Karo. Jangan ada des nih. Tuh, Bang. Mula top ini. Ada cita-cita. Gedé taksu ini. Ada gitu. Tangkas susut. Taksu. Tangkas susut. Oh, taksu. Taksu, tangkas susut. Pas tuh kan? Tepuk tangan. Taksu bumi. Taksu bumi. Beli mara pergi lengah. Ada gitu. Adi tangkasé walék. Hah? Adi susuté walék. Man? Ih, beli. Pantesné susuté ajung. Ajung. Oh, nak susuté mayah ragungé. Beli terancam sing manonor, men. Lagi lengah. Oh, sangkal dia raga ngigel, mula ditangkas, sangkas tapi susuté ni mayah. Oh, beli kopi tangkas ini ke mayah. Salah sekali. Ngomong ke dia. Nih, masuk peluk kalau lu. Parah. Makanya harus ajum susuté. Oh, harus ajum. Beli orang dulu. Susuté ngelah kéné. Ngelah balé maukir. Ngelah basement. Oh, mau kena. Aluh madingin. Hah? Tangkasé ngelah barong. Silah. Oh, kalah tangkasé. Kalah masih, karena di mana ada kekurangan, di sana pasti ada kelebihan. Itulah sifat manusia yang gak bisa dihindari. Ini bertakon ke sini. Iya. Tolong diperjuangkan. Apa diperjuangkan nih? Kita beli zaman orang. Parah orang. Tolong diperjuangkan bahwa kesalahan teknis. Oh. Beli nak sing jujur nih beli nih. Dia ngaturang ayah main beli sing pokoknya cuma nunas sesari. Duang besik kan. Terus bolong. Oh, joget dong kan. Wih, itu tulus mana belinya? Pokoknya duang besik pis bolong kan. Anggon nedah pis 100 sari dah. Patuh, ada nih, gua patuh. Oh, patuh, dah. Patuh. Sangkel dong awak dija ngomong nih. Ini sih. Cicing yang nyetin dong, besok nih kalau mayah. Sangkal asal ngomongan bumi tangkas. Cingakin, pura dalem. Pura dalem. Salah satu ahli mula sekan-sekan dalem, pura. Satu. Ini mula konsep pura dalem terus betén karena dalem. Dalem. Bangunan serba mewah. Mewah. Bangunan mukir. Ini sing ada memperjuangkan ini. Bukan jago sih, mana nih. Si konden telah saduan kan. Cingakin lo, bangunan serba mukir. Mukir. Oh, kini kaluihané. Tapi nulungan di susut. Dirajam. Kita rajam nih. Sama nilai plus nih. Utang 25 pesta, besik matadah aji pis bolong nih duang besik tuh. Hah? Bisa nambah pin lima. Astungkara. Duh, mau sing dadi raga ngomongan gitu. Mapan konsep iraga ngayah, nah, ini adalah mayadnya. Mayadnya. Apa konsep dasar yadnya? Apa konsep? Konsep dasar yadnya adalah korban suci yang tulus ikhlas. Seberapa besar kita mengaturang yadnya, kalau tidak didasari oleh hati yang tulus ikhlas, pocol iraga mayadnya. Makanya iraga mayadnya tulus ikhlas. Harus. Ah, jangan. Tulus yang ngaturang ayah di tangkas, tapi malih ngiring gimana tadi pelawatan di Betara di susut. Tulus. Ratu Mas Lingsir yang tulus ngaturang ayah. Bapak tuh bisa kalau sing mana? Si. Udah sini. sing ngaturang. Benyap sunigan, ikhlas. Ikhlas sih. Ikhlas yang nagih. Cek lah udah ada montoan gitu. Tapi ngomongan gumi Tangkas. Gumi Tangkas ngomongan malu. Tangkas. Tangkas. Tang. Angon ngetek. Apa? Sing itu artiné. Men tang. Tang. Tang angon ngetek kabel. Sing. Hah? Tang tuh artiné kuat. Tang tuh artiné kuat. Kuat. Kas. Kas. Kas tuh artiné memangkas. Sing, yén tang tuh adalah kuat. Kas itu adalah uang. Makanya di Tangkas banyak uang. Oh, ajum jani. Bin 6 bulan karya, bin anu alia. Pedayan beli berat san. Tangkas. Tangkas. Tang tuh artiné kuat. Kas tuh artiné memangkas. Memangkas. Tangkas tuh artiné masyarakat ring Tangkas sangat memangkas yang namanya negatif, memperkuat yang namanya persaudaraan. Itulah Tangkas. Susut. Susut. Su. Su. Luih. Luih. Sut. Sut. Menep. Menep. Tapi sut menep. Menep artiné to? Menep. Menep artiné to? Su luih. Su luih. Sut menep. Sut menep. Ketika di mana orang memiliki kelebihan dan kemelahan dan kebaikan, di situ orang itu pasti akan diam, tidak pernah mengumbar kepintarannya. Itulah masyarakat Susut. Itu carané. Oh, makané ragu juga. Bisa kéngkén jo cara pang petapan kéné, padi. Padi semakin berisi, semakin merunduk. Dija iraga ngenah, ditu iraga patut muntulang déwék. Di atas langit masih ada langit. Mungkin raga dua ke nguliu, ané dua. Nah. Tuh, panawang beli. Sangkal raga cau-cau matur ulin duni, sanggra malu ida dané sareng sami sané wénten iriki, ring cakupang kala kalih. Om Swastiastu. Oh, ini kan agama Hindu dari di Bali. Sariawan apa kayaknya mesti bani besaut lah. Jelema nih. Ulang. Ulang. Oh, berarti Betara sané malinggih-malinggih iriki ring Pura Dalem Tangkas, salah ida Betara, Ratu Mas Lingsir sané malinggih-malinggih ring jagat Susut. Sira ja. Dan nyautin Om Swastiastu titiang mapan niki aksara suci, aksara pingit. Madak pang kerék jitné. Ulang. Om Swastiastu. Oh, berarti konyang takut ngelah penyakit kerék. Mantran Cina jak ampuh saja. Ampuh. Pasti niat sih ada banding ngelah penyakit kerék. Kenapa gitu? Adi kita? Karena penyakit kerék itu penyakit lacur. Adi bisa. Iya, penyakit di bumi papat ada jenis penyakit. Papat jenis penyakit. Satu. Satu. Penyakit lacur. Lacur. Dua. Dua. Penyakit sugih. Sugih. Tiga. Tiga. Penyakit bangsat. Bangsat. Di empat, penyakit setia. Setia. Oh, ini tergolong penyakit lacur apa? Oh, ini lacur apa? Kerék, kurap, kudis, bulénan, kusta. Itu penyakit lacur. Lacur. Lacur sedang beli sabun. Kerék. Kerék. Ayo nomor dua, ada penyakit sugih. Sugih, kita penyakit sugih. Stroke. Stroke. Leper. Leper. Ginjal. Ginjal. Jantung. Jantung. Makanya mun sing sugih, dia stroke. Kan sugih-sugih dia stroke. Oh, berarti. Oh, sing namanya bangku ibaratnya. Oh, berpikir aku kau sugih. Oh. Memang stroke-nya. Nah, oh. Oh. Nomor telu. Nomor telu. Ada penyakit bangsat. Bangsat. Apa penyakit bangsat itu? Kencing manis. Kencing manis orang bangsat. Sembilan nepukin nak manis-manis, begitu ngencingin gitu. Nak bangsat penyakit tuh. Oh, bangsat. Oh. Nah, ini nomor empat, ada penyakit setia. Apa penyakit setia itu? Jelas, ejakulasi dini. Badah. Ejakulasi dini itu sing setia, yang setia itu sing ejakulasi dini baru setia. Wah, iya, ada unduk. Adi bisa penyakit ejakulasi dini itu penyakit setia. Kalau ibu-ibu sareng sami, yén wénten bapakné jumah ejakulasi dini, diolas, ampunang ubadina. Adi kita ana penyakit ejakulasi. Siap. Ubadin. Siap. Jangan bisa kene bapak ibu-ibu di rumah tuh ndak. Bungut lihat. Tidak harus diobati. Ejakulasi dini itu luung. Ada sudah sih. Ejakulasi dini. Dini. Dini kan ejakulasi aja ibu nih. Oh. Daripada ejakulasi ditu. Apalagi ejakulasi dini ditu. Benyah. Oke. Oh, makanya raga hidup di Bali lah liu apa penyakit. Liu penyakit itu. Aduh. Iraga mabekel idup di Bali. Ah, suka, suka. Suka, duka, lara, pati. To mabekel idup, eh. Suka. Suka. Liang. Liang. Lara. Lara. Sebet. Suka, duka, lara, pati. Duka, sebet. Lara, sebet. Pati masih sebet. Sebet. Tetelu iraga mabekel sebet, besik iraga mabekel liang. Kéngkén carané di sebet iraga pang nyidang liang? Kéngkén carané to? Kedék-kedék pedidi. Oh, kéto. Di sebet kedék. Oh, asal sebet. Sing ganggu aja ke banyak kawan. Aduh. Tapi yén cang ngomong gumi Tangkas, mula gumi sugih ini sih. Dia harus terlalu menonjolkan Tangkas. Manuk, anu, susutnya kami. Susut. Kemudian ke manuk, ke manuk delod nih. Karena asal boleh liwat kemu, ada boleh itu delod nih, ani tuun kauh to, manuk kelod. Manuk kelod apa to? Gus, payu beli bébék. Kan kampai lewat. Oh, delod nih, saged, delod. Kan kampai lewat. Kan kampai lewat. Ah, men, ngadep dong. Dong, ngadep dong. Ayo naik kopi. Dong. Dong, nih. Oh, nih, bisa ke lo. Beraneka ragam banyak bahasa aja tadi di susut. Oh, cocok orang jadi bahasa. Kaya dengan bahasa. Di Bangli tentunya mula hebat. Hebat. Baca bisa selat tembok kalian munyi nih. Ada gitu. Hah? Uli kaja. Uli kaja, ya, kan? Kintamani. Kintamani. Haru, iraga kéné ba idup di gunung nih, Ru, nggak bisa bubuh apa nih, Ru? Oh, itu punya apa nih? Kamu apa kéné bubuh di gunung bakul ada, ajir ada, bawang ada, tabia Maradona. Oh, tabia Maradona. Apa tabia Maradona? Tabia Maradona, sing ada buat tabia Maradona. Apa Maradona tuh? Maradona. Maradon. Maradona, Maradon. Maradon. Ah, akhirnya. Ah, ah. Ah. Ah, Gelodang, Bin. Gelodang. Gelodang di Kintamani, seret, di tiga. Tiga. Bu wilayah susut, susut nih. Susut. Di tiga. Tiga. Kembang meluh. Oh. Iya, ya, kinto. Budak bang mungkin ini selak ngempu panak dia di sini dia pemitro. Tiga. Tiga. Ah. Gelodang tiga. Gelodang tiga. Lumbuan. Oke, Lumbuan. Wah, ya, Lumbuan bahasa cang ya, beli. Ah. Tuh ibu nih tuh gedé san jet. Sanggup orang jet nih, gitu. Jet. Jet. Lantangan gitu. Lantang. Pas dia mau ngelodangang. Pas dia mau ngajanangang, ngawanangang, nganginangang, gitu. Bahasa Lumbuan. Lumbuan. Gelodang pendek, Sulan. Apa Sulan? Tangan. Oh, tangan. Oh, tangan, Lumbuan malu. Tangan. Iya, Mak. Ah. Cang makan. Ah. Itu, aku beli cang, oke. Itu tangan, Mak. Di lapangan, di sepak bola nih. Ah. Gas nih, wayang nganten juga ada bekober. Kenapa cang hafal bahasa tangan? Karena kudanan cing di tangan. Ah. Kudanan cangnya di tangan. Sebelah wai, berangkat ke kedua yang tinggal munyi. Oh, nanti sepuka kuping sih. Ngeseh. Terus ini cang imang ngigel, Oh. baru cang mau nudang prada gue, oh, ngeseh. Ngigel kan di tangga sih, nudang prada. Bunyi tangga aja, Pak. Ah. Hah? Ngelodang di ngawah, ngawanangan. Ngawanangan? Kok di luar ngawanangan? Ngawanang di tangan, Sulan. Sulan. Kijo ya, ayo. Mun melali main, no, gaénan kopi, malu tamus kerontongnya ya, ayo. Tuh. Sulan. Lodang. Lodang. Tangkas. Tangkas. Tuh, sing tawang iki kaden bahasa. Sing tawang ngurus anak uli Tangkas. Oh, uli mana? Ya, uli mana kali dunia. Payu uli bébék. Dia kampai lo, wah. Ke mana? Tahu di mana? Tahu di mana? Susut. Susut. Tuh, sing tawang kengkeng kaden bahasa susut. Sebenarnya cang pura-pura, ya. Oh, pura-pura. Bahasa Tangkas cang sing bani ngewalek, bahasa susut cang sing bani ngewalek. Coba kan walek, bodoh ngono, ya. Oke, tuh. Ah, yang tahu di. Ini ada pembenar, kan? Udah bisa, nih. Tahu di susut, oh, di susut. Selat peken. Selat peken. Nah, kengkeng tak? Kengkeng tak? Itu bahasa selat peken. Kengkeng tak? Ayo, kan? Keto? Oh, di susut, di selat peken. Ada anak, Bin? Ada anak itu selat nyuang. Selat nyuang. Iba. Yén kuling doni waké dini dong iba mara teka. Oh, uli selat nyuang, dong. Dai, nang jemak tambah, dai. Kenapa? Uli selat nyuang. Jani cangkal melali malu dajane. Maja. Selat nyuang. Selat nyuang. Pokoknya dia luar biasa. Dia beraneka ragam bahasa. Masak susu. Orang gas nih mana ada pertunjukan luung san. Coba pertunjukannya. Oh, di Kintamani. Eh, kan di Kintamani. Rangdone uli Kintamani. Rangdone uli Kintamani. Bandungne uli Nyuan. Bandungne uli Nyuan. Gempar calonarang itu. Pesu Rangdone uli Kingo uli Didur. Oh, uli Tratang. Nyor, nyor, nyor. Oh, oh, haru Bandung, mai pada bukit oke nih jadi lu. Oke, terang loh. Mesaut Bandungne uli Nyuan. Kengken, Bandung uli Nyuan. Cek sing dia ada yang ibu. Betul, awak itu memantra. Jadi, ibu kata bukit wae. Iya, kan? Oh, orang mau tantang seken. Aduh, Bandung yang kita prawira mai ba anjir ba gerisi ba tepuk ilukin jani. Oke. Pesawat pada apa cek jani boy botana. Ini keris wae keris sama barak kan bagi. Mudah-mudah kan ibu teh tanah mas. Oh, mereka kan nyang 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 nyang. Oh, pokoknya suruh mesiap nih. Oh, suruh mesiap. Kan misi ngider biasanya. Oh, ngider, ngider, ngider kalangan. Ngider kalangan. Oh, jalan kurang dong ngider. Jelas. Wana geni maring kanang purwa. Purwa, purwa, kang itu purwa. Mau yang dikaji anak purwa. Wah, ini jelema sing bisa membedah jelema. Yang dikaji, dikaji purwa. Purwa. Ana geni maring kanang purwa. Iswara adewania. Merangki kita merangki bangga bagi di gula jak iru. Benyah. Orang seni karena tuh iraga hidup di Bangli. Hidup di Bangli. Liu iraga ngelah perbedaan bahasa. Dini bo iraga menjunjung Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka Tunggal Ika. Berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Marilah kita gunakan perbedaan itu menjadi sebuah kekuatan. Ini raga hidup di Bangli demen. Harus demen raga hidup. Harus bangga raga harus hidup di Bangli. Saja budi sing bangga. Cara jani bonango niatnya dini di Tangkas. Wih, penyapu luar biasa di belakang. Wih, mara teka cang sret, konen 5 menit, Aqua sing malu. Aqua sing malu. Konen 5 menit kopi. Kopi. Konen 5 menit jaja. Jaja. Konen 5 menit nasi jair bagong. Nyak, nyak. Nyak, nyak, itu anaknya disusun. Yo, orang. Orang tuh mau. Pasang cang seduk. Seduk. Berpikir, cang. Berpikir. Iya, nih oyongan gesit di jair. Sing jalan aja. Nih, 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 nih. Si kenyang Cina sama lo. Aduh, tulis dah malu nasi jair, San. Aduh, panitianya kan. Oh, panitia. Beda-beda, beda, San. Kan berpikir, di sing tanyain, wah. Jangan mungkin di sing tanyain, tanyain. Oh, ditanyain, lo. Begitu, begitu. Beli gitu. Begitu, begitu, sudah ada jasa, gitu. Ngerti panitiane. Oh, ngerti. Karena cang lo. Kali ci sengal-sengal tuh. Ci ngomong dah bilang akeh-akeh. Tuh, ngerti panitiane. Lu mau keloran nih, main. Adi terus lah dari nunggu jaire gitu. Ngerti panitiane. Ya mungkin niki kali suwe, niki kali nyeda, apa nih, nyeda pulau ngerti. Iya. Terus, terus, nggak, merayu dumun gitu. Dalam hati, astungkara. Begitu, masih ngaji-ngaji, cang sing juari, cang. Hah? Nggih, Pak. Malih bos ngancen niki sekarang. Nggih, dulu, dulu. Nggih, nggih. Orang nggak mau dipaksa. Dipaksa? Iya, mau. Siapa yang salah? Alihnya guna sampai jairis, gitu. Oh, sedang jano, cang. Ngajam, lalu, cek, cek. Bu Imang Kelah, Bu Bedik. Suapan terakhir. Oh. Wah, nyelekak betulan di kolam. Oh, nyelekak, loh. Padahal jahit. Kayaknya. Panitia mau paling. Paling. Punapi dia, wong? Niki tulang nyelekak di kolam. Kita berpikir kali itu tulang nyelekak. Mau kayak gitu, niki, niki, toyo, toyo. Kamu bawa sama gua. Oh, apa? Oh, kalau sing hilang. Sing hilang, karena nebak tuh. Oh, nebak di kolam. Berpikir kan jadi kopi tuh masak, sing nyatuan, teh sing nyatuan. Wih, saya kira caranya nih. Aduh, biaya tunasan beluan. Cek mulus ya, saya. Oh, iya. Anu, Ci, dia, Ci, di rumah ngerancang tuh. Asik. Mungkin ada dia nyakang liu gitu. Hah? Tuh, sih, ngerti. Nah, kebetulan ini yang nyelekak gitu. Oh, gitu. Tuh, tapi lu ini mulai hebat-hebat. Oh, susutnya susut. Cuma ya, ibu belum. Susu deh. Tuh. Eh, Bang. Beli terus gitu memperbaiki kesalahan beli tuni gitu. Nah, tuh, kang Bu, muni suud nunas biaya. Itu kan nu jatma kelo dengan jatma payas. Jajo nu di komplek. Kijo kadén. Gitu cerik-cerik yang ni. Oh, lawan. Sampai ini jam kijo, delon nih deh. Ini kan yang ngelampanan bantat gitu. Wih, tapi demen cang ini. Harus demen. Nih. Katuran wedang, katuran. Katuran wedang, srét, tunas cang wedang, srét, tumbén jani, ada wedang, cap datang bulan. Oh, ada wedang, cap. Ah, biasanya wedang tuh ABC. Tuh, Setia Bali. Kapal Api. Kapal Api. Ini lén. Adi datang bulan. Adi datang bulan. M. M apa? Emon. Emon. Tuh, berguna srét, pas jalan. Biar emon, tapi merasa. Merasa. Ada jaja. Ada jaja. Ada jaja paling gagah. Apa gagah tuh? Sumping. Ada orang sumpingnya paling gagah. Jadi sumping. Jaja bulu, jaja bulu. Paling gagah. Jaja bulu, bolu. Itu apa? Jaja bulu itu apa? Bolu. Ah, jaja bulu. Ané paling gagah. Sing. Men. Jaja sumping paling gagah. Ah, ada mogok sih. Ada bisa sumping paling gagah. Mesti gagah sih, Bang, ama. Gagah malu. Ya, caplok. Oke. Jaja bulu paling gagah mesti. Ayo, dong. Ya, sing gagah sing tepuk bulu. Ya, sing lén tau. Oh, jaja sumping, nyalang. Oh, nyalang. Nyalang sumping, srét, srét, srét. Wah, tumbén jani nepukin sumping masuk penjara. Adi masuk penjara. Matahan. Oh, matahan, dari pematahan. Wah, lepon. Orang malu alih campak, oh, kenyal, ciklak, ciklak. Oh. Nih, bocah demen ngayah mai. Ah, karena engkén, satu saya ngayah mai ke tangkas, satu tidak mencari yang namanya kemewahan, dua tidak mencari yang namanya fasilitas, tapi apa yang saya cari? Apa nih? Keramahan semeton tangkas dan susut yang sangat luar biasa, itulah yang saya cari. Yang saya cari. Ramah-ramah. Ramah-ramah, ada teko Om Swastiastu, dan Made. Ya, Swastiastu, Made. Ya. Swastiastu, Sang Guru. Itu nak dini. Luar biasa. Demen cang ngayah mai. Ané makada demen, bin, mesti beli demen san. Apa dong? Enam cara jani. Nah, tuh. Oh. Dibi, dibi, wah, malam jak Suro Bali, ujan. Jani luar biasa tuh Tangerang. Nyén. Kanan. Bali kan sakti. Kan lagi, kan lagi songkrong ada. Ini susah. Kan lagi songkrong, ayo. Ampun, ya, ini buku berat gitu aja. Kan lagi balian. Oh, kan lagi balian. Baru ini metelah. Metelah. Mau intan. Beneran. Denang bener. Karena gitu kesaktian bumi Bali. Bumi Bali. Bumi Bali mencirikan bumi sakti. Sakti. Oh. Di Yeh Malet. Di mana? Di Yeh Malet. Di Yeh Malet. Paus terdampar, mangku kerauhan. Oh, di Yeh Malet, paus terdampar. Mangku kerauhan. Sira niki rauh tiang Betara Paus. Berita aja. Orang kesidian. Paus dari Betara. Luar biasa. Bali mula sakti, Bali mula jeg mataksu. Karena kéngkén Bali. Bali. B A L I. B A L I, B. B, baat, aba, liu, isiné. Isiné. Itu Bali. Baat, aba, liu, isiné. Oh. Contoh nih. Satu. Satu. Banten. Banten. A. A. Adat. Adat. L. L. Lelanguan. Lelanguan. I. I. Idep. Idep. Banten asal aku hidup di Bali pasti berdasar banten uli mara lekad kanti mati apa di mara lekad? Banten. Banten. A. A. Adat asal iraga hidup di Bali pasti tergantung dengan adat. Kéngkén adatnya di Susut, kéngkén adatnya di Tangkas, di Lumbuan, di Manuk, sing dipatuhang karena masing-masing daerah memiliki adat yang berbeda. Lelanguan. Lelanguan. Lelanguan itu artinya hiburan, cara hiburan. Jadi asal iraga dija ja mayadnya di Bali pasti ngisi lelanguan. Ada wayang, ada topéng, ada prémbon, ada calonarang. Dini gunane raga menghibur diri. Idep. Idep. Manusia yang hidup di Bali sangat memiliki idep atau pikiran yang intelektual, maka dari itulah Bali ini bisa harum namanya. Coba nawang beli. Pancen iraga sing ngerti adan Bali ini, ternyata Bali ini tuh metaksu. Metaksu. Sangkal Wita Sawi, Wita Sawan. Wisa. Wisatawan. Wisatawan. Wisatawan ke Bali apa alih? Apa alih? Yén orang wisatawan ngalih pantai ke Bali, di luar negeri kudang pantai luung-luung. Luung-luung. Yén orang di wisatawan ke Bali ngalih pemandangan, di luar negeri joh luungan pemandangan. Pemandangan. Tapi apa alih? Apa alih? Bakso bumi Bali, adat kesenian di Bali, itulah yang dicari oleh masyarakat asing karena itu sangat kesenian yang memukau, beda dari negara-negara yang lain. Tuh, Bang Tawang. Tuh, né alih ke Bali. Tuh, né alih ke kesenian Bali yang sangat adiluhung. Aduh, cara iraga jani. Aduh, né ada iraga dini beli suud malu monto caca. Di jagat Galuh. Galuh. Ngiring, minakadi sapamargin Ida Prabu Bata Adipati. Ini jani ngatonang lantas jagaté kena gering. Gering apa? Gering sasak marana dini. Jagaté di jagat Galuh. Udah pemula. Saja. Nah, paling melah, pasih ulian beli ajak ci jani di. Saja rasa kada. Sapamedalan Ida. Mapan ada pinaka pura kitaning puriné. Puriné. Ida nang lingsir sané ngaparab. Iya. Nawang. Nah, si iya orang nén. Kawan pangraga orang. Ya, iya lah ada. Oh, nah iya lah ada, Bang, iya orang. Raga orang, iya santai saja. Oh. Ada. Oh. Tawang sebenarnya. Oh, tawang. Tapi sing wenang. Oh, sing wenang. Apa itu nak lingsir? Oh, sing dadi nyambat-nyambat wastan itu nak lingsir. Tuh, sebenarnya tawang. Tawang. Apa nama tak begitu? Jani, Ida tunasing pamargi yang kéngkén patut iraga mapikamkam dini di gumi mapan gering sasak marana nepuk dini di jagat Galuh. Saja. Nah, jani Ida nang lingsir jani pendakin sing Ida beli. Oh. Sebetan ibu. Aduh. Ada yang cang belus karpet. Bisa ada udan. Kan haji udan. Terus gitu. Dawuh kalih sampun ayah.